Créée en 2011, BGA Menuiserie Aluminium est spécialisée dans la fabrication de solutions de menuiserie en aluminium pour le bâtiment, villas, immeubles, rénovation. Située au 29 rue des Merisiers, ZAE Verger Emery à Petite-Île, nous proposons des portes-fenêtres coulissantes, jalousies, volets roulants, garde-corps et plus, disponibles en blanc, noir, basalte et gris antique. Nous plaçons la qualité au cœur de notre activité en répondant aux besoins de nos clients, essentiellement des particuliers et artisans. Notre showroom de 80 mètres carrés présente toute notre gamme et les options de coloris et vitrage. Notre processus de production, de la commande à la livraison, est rigoureux et automatique, garantissant rapidité et efficacité. Nous proposons un service après-vente réactif avec un technicien dédié. Nous valorisons l'échange et l'artisanat à échelle humaine. N'hésitez pas à venir nous voir ou nous contacter pour des conseils en adéquation à votre projet.